Pini abangke ladak Rong Arak along an inut Welson Tisso alangli dak lamhoi nangpilo pulo. Sitame dak recho pensi pangdakdetlo pini, ladak abangke pini abangke kangsai abangke pavedetlo. Ne kachepaking pulo. Kachepaking pu along abangke Welson Tisso abang chokchedetlo pusi alam abang nangklanglo. Lasi rat atum abang aning samsidetlo. Athema Welson Tisso abang mane amethang abang kachepakingji aphan aning hanghe. Non anta amethang abang choklim pusi kachematha. Lasi rat atum abangke aning kipung, aning jangjelo, alangliphan abangke rat athengno si, media athengno si, diya chohang nangji pusi rat abangke ningje ronglo. Lasi nelitum pini labangso akangsai along abangke itum kethekdam long, kachinam teng pulo tangte. Ilitum arecho abangke un-an kepangsam aphan alangli bor-ilo. Athema pini abangke J.I. Kathar aphan thang ado abang theklongle pusi alangliphan ta ningjelo. Laso pen apot nelitum an abangke recho ahon abangke itum ning ingsamlo. Lapen ke dak habe pinpon ahon ning ingsamlo. Tevoiphit sita la Welson Tisso abang. Alangli methang aphan kechokche chetheklonglok sita, akechokche pu alangli abang che-admit ingtungte. Labangke rat atum abang aning samsidetlo alangliphan abangke. Lasi nelitum kachiningri ke lahelo. Alangli kedamtang arni alangli kechokche pen apot pini Karbi Anglong arat aphan hur pachudut mate pahuri sai nongno kevan Karbi akhei aphan lapuson abangphu aphan abangke nelitum abangke ning samsidetlo, abang Karbi akhei ta ning samsidetlo pusi pini alamthe abang nangklangroklo. Pini penang an arat atum dak nangchetongdunlo. Alangliphan abangke recho pen sitame angko ingsai thu nangji pu alamsi alam abang nanglelo. Lasi alangli recho athengno tame, Rong Arak athengno tame alangli abangke diya chohang nangkokpo. Lasi non media hoi pen neli Karbi Anglong arat aphan kachiningri kangtung abangke lahelo. Ilitum akhei angbong madu sitame lapu thangbak bi alam pen, mane akenangsot alam kavli pen social media athengno vangver, chipuver abangke lake chokche lake ington nangji lake. Kedamtang arni ta itum theklonglo kedi, la Welson Tisso abangke J.I. Kathar inut kethekser abang, inut IAS officer. Labangke non APHLC apharman alangli inut candidate. Alangliphan chingkilo, voice recording lo, so voice recording nangkok social media along luthuplot. Alangli methang aphan kopilo kachematha ke. Alangli ingtuipiklo pu tong kachematha ma, mane thekpiklo pu tong kachematha ma. Alangli abangke kachependakdun thu abangke MA pass pu ta chipudun thulang. Alang MA pass kali lake rat theklong pronglo. Oh, ebe hala abangke neli kipudamji ning hanghe. Tevoiphit sita alangli lapuson kachependak amethang aphan kirung chepangtui abangke lake chokche lake. Alangli jongsi aman apeng nangji pu ta alangli kam keme klemnon. Rat atum si alangliphan aman apeng pipo ke. Lalo. Di amethang churi te nangne ke. Kalang. Amethang adeng angtur pen chiru nangne le. Oh. Bang le pero nang. Oh. Kali ma di. Kalang. Amethang adeng angtur pen chiru ke lake rat aning samse. Samse. Oh, rat atum jongsi chirulo pute lake memu choji kali ma kalang. Lasi non alangli Welson Tisso ke amethang aphan chiruret asonsi itum thekdam longlo hedi. Lasi kedamtang la social media along ta J.I. Kathar akehai pen kachingki alam ta alangli aphoto ta mapla chevik sui aphoto pu J.I. Kathar aphan ma rat atum karchu aphoto along pache, pene paste dunsi rat aphan paklang mati. Lasi labangke hedi netum ning ta ingsamse laso abangke. Ning samse asap ning samse. Athe alangli inut itum theklonglo kedamtang arni ahut ta. Inut kechok, alangli kechokche akam keklem pen apotsi alangli jail lake donang mati di. Lasi lapuson abangphu si pini dak Rong Arak along lamhoi nangkipi pu abangke lake netum asap ta neke Karbi arat ke lake ning samselo lake. Pini labangso alam abangke lahelo, prap lake amutpi alam abangke non kahuri sai nangkedokok ta ithe abangke council ta adai do. Council atum jongsi aphrang pen aron ateng dak council along selamdet puson te pini lapuson nangplangpedetji apotlo. Lake council atum la customary law kechepangtangte. Council atum la aron pini nangtum theklonglo, council along customary pini ahem do. Dei halabangso ahem pini nangtum theklongji, nangtum humri amtha hor abong si koichu. Athikpet ahokpet pen pini council along aron kaselamledet pen apotsi lapuson aketikuk nangdokoklo pini. Oh, pini laso ahin pote lake ilitum a customary law police nangkangdilo lake. Itum la, itum customary law, Karbi itum customary law labangke aron nangkarkanlo lake. Lake son ke keklem abangke chokchedetlo. Lapen nelitum kachini ateng pote Welson Tisso si kehang lake. Kehang lo. Si Welson Tisso kehang abangke lake alangli tame Karbi customary law abangke ingdipetlo. Non anta lasi ingtang lapuson kangdipet abangphu abangke lake prapjin pen Rong Arak atum ingsai nangji lake. Alanglitum pen pini chepaklang pon abangke song ingkoi ra throk asong pensi. Throk pensi dak lamhoi nangpalilo pu alangli alam paklanglo, seta pini alanglitum aphan thekdam longledetlo. Pini kethekdam long abangke Welson Tisso aphansi thekdam longchotlo. Lasi alanglitum abangke bang understanding dolo, amethang kechokche ba chepakeng melo pu ajoinesi pini abang chetongdetlo ke. Jongsi alangtum ta hala song 26 angbong pen hala song 25 atum abangke jongsi akeheno matha pusi pini chetongdunji pulo. Seta alanglitum akeme mathasi pini chetongdetlo. Ingsamjin nangpo penlo. Seta la Welson Tisso abangke kechepameji aphan ning anghe. Alangli aning kehang abangke la J.I. Kathar aphan kopusi mane aber kebi longji ma pusi kematha. Seta alangli kematha lake chokchepiklo lake. Pini J.I. Kathar komatlo, rat chinilo ke dei. Det longri kepejokji aphan alangli kam keklem. Kemesen akam keklem abangphu aphansi alangli lapuson akheno kemathadun ke alanglisi khei ahutur cheplangdetlo. Longri ahutur cheplangdetlo. Te khei longri ahutur aphan pute itum langding nanglang ma. Alam abangke lalu. Karbi Anglong arat pini alangliphan ning kangsamse abang chepaklang dak hanyalo. Nangtum theklonglo ke dei. Pini J.I. Kathar akehai lapen itum la APHLC workers atum jongsi rat aphan pangsamse pusonte pini Welson Tisso abangke asapso mosola ta longchom tahai pu mene. Seta non abangke J.I. Kathar abang nangpingkhat nangperelo. J.I., pini APHLC a-leader atum asongja atum abang nangpingkhat nangperelo. Ingsamjinlo non abangke nangtum theklonglo ke dei. Kangsai lasi ingsai muvidetlo ke alangliphan. Pini alam chethan plio le ingsai muvidetlo. Oh, lasi pini kechingvai rong nang pusi alam peklang ronglo ke. Neli sojong hadak arlo dodunlo. Laso pen apotsi lasi amu heta neli pulo. Rong arak atum aphan thangta ning ke-oi dam thai ave. Sitame la Welson Tisso abang inut abangke dei. Kemesen abangphu kali pusi nelitum chinidamlo. Social media. Itum lamhoi abang pitikang ke. Sitame alangliphan itum inut abang itum ningjelo. Alangli inut kedamtang arni arta kejumhek asopi aphan cholangremdet pen apotsi alangli ke jail kedam nang. Lasi lapuson abangphu ke kurusar kemanji a-ot ta ave ma pusi dok atum ningjelo. Ahokpetlo, dovan along kedam un ahut ke, hadak ke ingthir-et abang nangji ke dei. Ingthir-et abang kali pute arnam ta dengdedetji le. Ante alangli ingthirthe le kosonsi dovan along kedamverlo. Pen kurusar pu methang aphan kosonsi kechipuverlo. Lasi labangke neli ahin kechipu-en kaningje atum abangke Karbi Anglong la honghari kadokave atum an tame, honghari aron kachija atum an sitame, alangliphan prapjin pen labangso kurusar arpu abangke dei, mane disqualified nangji alangliphan ke. Laso KKCA along arpu abang pesuntuk nangji lake. Hadak mesen ingthir kechoklim abangphu si alangliphan pek nangji. Lalote itum honghari atum ingtangpo. Pen mesen pu anim rokom nangchoklimpo. Alangli se amen athek ma thekthe ma. Laso angdengsi do. Lasi alangli inut kadokave rat theklong pronglo, alangli kechokche akam pen apotsi alangli jail kedam nanglo. Lapuson abangphu ke kurusar keman un-eveklo lake. Arnam lake dengde lake kosonsi monit lake denglang mati. Alam abang lalo. Dei. Labangso kangsai along, kopilo kelong nangli ahin pen? Ladak ke pulo ne, la accuser hedi, ka-complain atum ave puko. Ka-complain atum ave, apotsi meeting jongjong si kedo pusi kepu. Meeting jongjong si kedo. Lasi meeting jongjong si kedo pulote choklo. Seta hala komatne Tisso abang ke hala ke ako ahut pen ke nesi a-complain pu ta nangpudun thu, lapu yo. Complain ave pu ta pu, complain do pu ta pu, lapu yo. Amat ke, amat recho abang ta lapu ta kali, lapu ta kalilo ha, ahut isi ke. Amatsi complain abang pu amen thani ma nangli? Lake nanglitum chinilo, neli amen ta parno ingtungte. Ingho te terbang apotlo, dei. Lasi amen ta parno ingtungte, labang ke. Ako ka-complain kali pulo ke ante. Lapusi parno ta parno nelo. Lake complain ple pu ke ante. Lasi case ke en-edetlo pini ke. Meeting si doronglo pini abang ke. Laso aputhak ke non pipur pedardelo pu anam non ripon thu ma? Kalang, labang ke ripon thu labang ke, nelitum pulo hala. La ilitum a-customary law abang ke, keche atum aphan ke bisar longle ke dei. Tribal atum aphansi bisar longlok, bisar longchotji. Anke neli piso ke Bongali pinak ke. Hala aphan ke bisar longledetpo. Anke hala aphan ke ne tokri pu ta un-elo. Bongali kedo-an atum aphansi pu nangpo, neli piso aphan nangsi pulo tangte. Bongali kedo-an ta penang akursi tok nangne pulo ili ke pu nangpo. Cho unji ma. Lapen hapu India government ke bang non ke kipu ante, apenan akursi tokte te pension anta longthuthe. Athe UCC do-etlo ke non ke. Accha, isi nangliphan karjuji abang pini ke Rongrak, Ronghang Rongbong Rongrak along pini police bang pak. Laso aputhak aron ko-anlo nangli pen chini abang ke? Lapen komatsi komatlo kehang la, netum chinine pi apotlo police ke bang. Netum ingsamjin pensi kachingki ke ante pilo police kehang. La recho tong hang ma, netum chinine. Laso alam henopik alamlo. Rong arak along le police kehang ke. Karbi akai atum abang ke. Soarlo atum mane ichor ta, pinso akur ketok kachelong le pulo. Tame lake kadokave chini lake non alam ilo kuruk. Karbi akhei pangrap, Socheng pangrap na chini. Chinilo. Sita, labangso chokji aphan ma nangli ta bor-i ma? Karbi atum angbong ke lake, apenan akur chetok longle pu ke netum ta kroilo labang ke. Chekroidunlo labang ke. Muthe India government kroikre. Lapen Bongali atum ta kroikre. Labangso kelar aphan ko-an kesung ni, ko-an process? Lake sungpikpo, Bongali atum ke itum ansosi itum ke lakh phovet. Halatum ke 100 million, halatum ke 300-400 million halatum abang ke. Labangso kapachunji aphan nangli dak Rong Arak Ronghang Rongbong Karbi Recho aphan nangli pachingriji ma je? Alanglitum alangli pet pen, Election Commission of India aphan alangli pet pen tokjir pen lopi Karbi akhei atum aron ave, labangso lo pajir asonte mesen le puson nangli komat hado ma? Nelitum pulo lake, alanglitum lo seminar klem nang alang pulo. Lake case kali pu mati di. Ante lake decide ji pulote neli det kali, neli piso det le Bongali kalidet mati di. Hala Jayanta Rongpi apei ta Ohomia ke mati. Lapen ha Holiram Terang abang ke lake Karbi saise lo sita lake kuri sivet si ke-en mati di. Lapen ako do-ol angson. Lapen non nelitum Assam Regiment along keklem adun atum, apiso atum apenan akur chetokte te pension ta longle. Akam do-ol lang ke lasi seminar klem nangji pulo. Lake kabisar alam kali pulo. Nelitum chini ke lake seminar klem nangji. Alanglitum recho si la conference hangdet nangji. Recho conference e. Lake hangmelo ke lake. Recho hangmelo ke lake. Itum kipudunji akam avedetlo le. Ako nangji pulote expert nangji pulote expert nanghangnon pulo neli kipu. Hangnon mane ne aphan. Lasi labang ke decision en nangji labang ke. Lapen kam ta la aphi si klem nangji. Nangli chor Katharpi, laso ketok lok pen batai ko-an ta bisar ta? Batai kethom lo. Election nangli, Kathar pu ana, Katharpi pu kali. Mrs pu dei. Hala Mrs pu alamthe tine nangne dei. Mrs pu ke hala Mister apiso pu aphan dei. Bang kethom a-Karbi Recho Angbong amen nangli ning do ma? Ha? Batai kethom nangliphan kabisar koloso arecho lo. Oh, la Harsing Ronghang lo. Delo. Lapen ison abang habe, Umlarong habe mesen alam pulo. Jongsi kosor lo pulote, hala ko kosor abang aphrang ke rong asar alongsi kosor dam nangji. Rong asar un-e te habe along dam nangji. Non ke habe pen rong asar dom aphan arkan jet si recho along kevang. Lake hala habe amat ta lake kroikredetlo, lason ke chokche. Lasi nelitum hala kakorsor abang kechokche, recho atum aphan, habe atum aphan, rong asar atum aphan arkan jet abang. Arnisi het neliphan la-anchot ta karkan ta la-anchot ta kalilang. Neliphan telephone nanglo ta recho pusi kechekrong. Neli ke recho lo bon pu. Amat ha kejut abang ke, amat nangli men pulo pu amat la-ansi kachethan. La abang ke Welson Tisso pu la-ansi. Ai Welson Tisso neliphan nangkehang ore nangji pi akam lo. Alangli pherangke ta kali. Dak pherangke do ke ante. Pherangke alangli pinpomar kalidet ke. Kopusi neliphan nanghangpo. Alangliphan bisar nangji pulo neli. Nangli matha ma je dak pherangke atum an pen nangliphan isi kali hang abang lahelo. Nangliphan lamhoi nangkepi ladak Rong Arak Ronghang Rongbong abangphu Tisso sangho. Jongjong akam le nangliphan jongjong target ma mate khei angri isi khei kelong, isi khei along kapachunji aphan tong kamatha pu tong nangli. Lake jongjong aphan lake. Jongjong aphan political lake. Lasi election ahut lote complain titi lo ke ante. Lapen customary law court ke la, laso ateng ke la IPC ke applicable kali. Kalang. Dak nangkong. Labangso kangsai along, kopilo kelong nangli ahin pen? Ladak ke pulo ne, la accuser hedi, ka-complain atum ave puko. Ka-complain atum ave, apotsi meeting jongjong si kedo pusi kepu. Meeting jongjong si kedo. Lasi meeting jongjong si kedo pulote choklo. Seta hala komatne Tisso abang ke hala ke ako ahut pen ke nesi a-complain pu ta nangpudun thu, lapu jo. Complain ave pu ta pu, complain do pu ta pu, lapu jo. Amat ke, amat recho abang ta lapu ta kali, lapu ta kalilo ha, ahut isi ke. Amatsi. Complain abang pu amen thanji ma nangli? Lake nanglitum chinilo, neli amen ta parno ingtungte. Ingho te terbang apotlo, dei. Lasi amen ta parno ingtungte, labang ke. Ako ka-complain kali pulo ke ante. Lapusi parno ta parno nelo. Okay, complain ple pu ke ante. Lasi case ke en-edetlo pini ke. Meeting si doronglo pini abang ke. Laso aputhak ke non pikur pedardelo pu alam non ripon thu ma? Kalang, labang ke ripon thu labang ke, nelitum pulo hala. Ne kosorlo netum. Bisar non pulo alangliphan. Rong asar aphan, habe aphan, Recho aphan arkanjet si keklem alangli. Alangliphan bisar nangji pulo. Amen ne pu ingtungte. Ne inghut ingte terbangji mene pu ne, amen ta pu ingtungte. Social media along kejum plot je la, Tisso asangho, alangli ta mek langno no langno pu aputhak do lasi. Pini laso kabisar along lahai alam klangpon ma? Klangkle labangke, ajahak atum pulo pon, pu keikei lo. Seta netum labangke pu ingtungtedetlo he labangke. Nelitum alangliphan personal le kelang selet kalidet ke. Nangli matha ma je alangli ke kurusar, Karbi kurusar amei along alangli kongchunbang. Alangli isi akhei along isi ajutang aphan kepangthui aphan ma? Mate alangli kopi akam si kamathalo alangliphan nangchot tugra di tila sebang. Neli chinidundedetlo aning, alangli ning ke neli chinine, mat tong ke hoilo ne, kopi tong ke klemlo ne, neli ke churidunde la yo akam ke. Niphai thomkep kangsai, kopilo kedeng ko alam bai. To pini alangliphan kedamtang MP election kethur ahut alangli nomination ke-file ahut pusi pu, lasi laso ahut alam ke mate laso achor abang Kathar pu chetongdet pu ajoine si nelitum kedamtang laso chiklo tarik throksi hangponlo, seta alangli election a-period amatsi alangli apor avelang, recho alangli itum along hukum nangchehanglo. Lasi chiklo atarik mate adet apitha pusi alangli hukum kedo pen nangdolo, chuningri along pilo, lasi pini alangli vanglo, dak nelitum recho kengrilo. Lasi alanglitum aphan mane bisar ponpo alam kali, muthe itum Karbi akhei along abangke, itum ajutang along abangke, Karbi along abangke, itum ke pinso akur abangke, arloso akur tokpon ole, wala masi itum dak piso abangke tokpon ole pusi itum pini alangphan hangponlo, lasi ako pini pen ta itum dak cheparai ponlo, alangliphan dak ponlo, lasi itum Karbi akhei along ke kur phong abangke, itum chiklo kitu rani kitu radang an ke itum ke Karbi akhei along abangke itum ke lason abangke, iphrang abangke tokpon longlelo pusi pini itum anam pharo pen, ba itum longri habe longpat habe pen kethe keding pen danglo itum pini. Laso alam si alangliphan ta itum piri ponlo. Lake itum pini alangphan kebisar pu alam kali, muthe itum Karbi akhei along abangke itum chelang dagi pusi itum alangphan hangponlo, lasi alangli ta vanglo, lasi pini itum gute arat itum Karbi Anglong kitu rani kitu radang an itum ke lasi non kira phrang abangke itum ke tokpon longlelo pusi itum pini alangliphan ta thanponlo, lapen alangliphan ta pekeng ponlo pusi itum pini amei pen itum thanponlo. Okay. Kedamtang arni lo, neli ke dunde, recho amat ke, seta habe atum hadak Dongka along si hanglo, hadak itum Karbi Hemtum along si hanglo. Alangli pu ingneng akehai atum ta dolo, lasi longri kehini president lo. Amatsi alangtum si bisar ponlo, nang ta chokchelo pusi dak hangponlo, itum bisar ponlo pusi pu. Ako media, itum media along thailonglo. Lasi non alangphan ta itum kipu abangke lalo. Nang prang nangji abangke, nang social media along pita bri. Nang kechokche kelele do-an seta nangtum hadak rong asarlo, rong asarlo, kosorlo, hurilo, dak chethan chimumlo, lasi. Kali kelang lang alam ke dak itum election ko chiputta abangke dak rong rang vangri pusi pen itum dak anam pharo pen ba recho pen pen pini amei pen itum pangdak ponlo abangke.